Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе марафона ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Ҫынсем ятарлӑ QR-кодпа усӑ курса укҫа куҫарма пултараҫҫӗ. 13 туслӑ мӑшӑр Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсӑн регионти тапхӑрӗнче тупӑшрӗ. Шупашкарта пурӑнакан ҫемье республика чысне хӳтӗлӗ. Вӑрнарсен лицензи пур. Апла Раҫҫей шайӗнчи футбол ӑмӑртӑвне хутшӑнма ҫул уҫӑ. Тинех хӗвел вӑйлӑрах та вӑйлӑрах хӗртме пуҫларӗ. Ӑшӑ кунсем ҫитни ҫӗр ҫинче ӗҫлекене те савӑнтарать. Хирте машин-трактор сасси татӑлмасть. Чӑваш Енре хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 179 пин ытла гектар ҫинче акнӑ. Ҫакӑ палӑртнин 87 проценчӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне 200 пин ытла гектара парӑнтарнӑ пулнӑ. Шутлӑ кунсемпе усӑ курса юлмалла. Республикӑра талӑкне 3 пин гектара яхӑн ӗҫе кӗртеҫҫӗ. Елчӗксен акмалли лаптӑк пысӑк. Хальлӗхе вӗсем 19 пине яхӑн гектара ӗҫе кӗртнӗ. Хӗрлӗ Чутай тата Йӗпреҫ районӗсем тӗш тырра сахал акаҫҫӗ. Вӗсен паянхи кӑтартӑвӗ 4 пин ытларах гектарпа ҫеҫ танлашать. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Елчӗк, Пӑрачкав, Муркаш, Куславкка районӗсенче кӗҫех ака пӑтти ҫимелле. Ҫав вӑхӑтрах каҫалсем палӑртнин ҫурри ытларахӑшне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Тӗш-тырӑ акнӑ вӑхӑтра ҫӗрулми лартса та ӗлкӗрмелле. Йӗпреҫсемпе тӑвайсемсӗр пуҫне ытти районта ку ӗҫе 1900 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Иртнӗ ҫул ҫак вӑхӑтра иккӗмӗш ҫӑкӑра ик хут ытларах лартса ӗлкӗрнӗ. Патӑрьелсен лаптӑкӗ хальлӗхе чи пысӑкки. Вӗсем 400 ытла гектара парӑнтарнӑ. Шӑмӑршӑсем кӗҫех ҫӗрулмие лартса пӗтереҫҫӗ. Чӑваш Енри тӑватӑ район хӑмлапа ӗҫлет. Вӑрнар, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ тата Етӗрне районӗсенче хальлӗхе 83 гектар ҫинче хӑмла ҫакнӑ. Симӗс ылтӑн тымарне 92 гектар ҫинче каснӑ. 1995 ҫултанпа Чӑваш Енре ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе марафон иртет. Ҫак тапхӑрта 25 хутчен ыркӑмӑллӑх ӗҫне йӗркеленӗ. Кӑҫал марафон пуш уйӑхӗнче старт илчӗ. Унӑн пухмачӗ тулсах пырать. Ҫак ыйтӑва та хускатрӗҫ влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче. Ҫу уйӑхӗ те хыҫа юлчӗ. Ачалӑхшӑн ачалӑх ячӗпе марафон вӑй илсе пырать. Унӑн пухмачӗ 4 миллион ытла тенкӗпе тулнӑ та. Елчӗк, Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ, Элӗк, Комсомольски районӗсенче пурӑнакансем уйрӑмах хастарлӑх кӑтартаҫҫӗ. Ытти ҫулсенче марафон пынӑ вӑхӑтра пухмач 8 миллион тенкӗрен ытла тулман. Чи лайӑх кӑтарту 2018-мӗш ҫулта пулнӑ. Ун чухне ырӑ ӗҫ тӑвакансем 7 миллион та 700 пин тенкӗ куҫарнӑ. Пӗлтӗр пухмач 5 миллион тенкӗпе пуянланнӑ. Умра тата икӗ уйӑх. Апла пулсан кӑҫал пӗлтӗрхи кӑтартӑва лайӑхлатма шанӑҫ пур. Кӳршӗллӗ регионсемпе танлаштарсан марафона хутшӑнакансен йышӗ Чӑваш Енре питӗ пысӑк. Кӑҫал марафона ҫӗнӗлӗх те кӗртнӗ. Ҫынсем ятарлӑ QR-кодпа усӑ курса укҫа куҫарма пултараҫҫӗ. Ку мелпе 53 пин те 469 тенкӗ пухӑннӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кашни муниципалитета ҫакнашкал QR-кодсем тума сӗнчӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхӗн ырӑ енӗ вӑл куҫарнӑ укҫа вырӑнтах уйрӑм мероприяти ирттерме е пӗр-пӗр проекта пурнӑҫа кӗртме каять. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Павел Ритков. Васкавлӑ пулӑшӑвӑн хӗрӳ линийӗ Раҫҫейре кӑларнӑ программа ҫине куҫнӑ. Хальлӗхе ӑна тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫӗнӗ программа малтан усӑ курнинчен аванрах пулнине палӑртаҫҫӗ ӑна хатӗрлекенсем. Паянхи кун 122 хӗрӳ йӗрӗ ҫинче ӗҫлекен операторсем валли информациллӗ технологи центрӗн ӗҫченӗсем ҫӗнӗ верси йӗркелесе пыраҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗ Astra Linux ятлӑ Раҫҫейре кӑларакан системӑпа, операци системипе калаҫӑва ҫырса пыма пулать тата ҫӗнӗрен итлеме пулать. Асӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем операторсен ӗҫне ҫӑмӑллатмалла. Сӑмахран, ҫӗнӗ программӑна кашни ҫын хӑйне кирлӗ пек усӑ курма пултарать. Шӑнкӑрав татӑлса кайсан каялла шӑнкӑравлама пулать. Йывӑрлӑх сиксе тухсан шӑнкӑрав вӑхӑтӗнчех канаш ыйтма е тепӗр тытӑма куҫарма, тепӗр ҫынна хутшӑнтарма май пур. Чӑваш Енри промышленноҫ предприятийӗсене аталантарасси, вӗсем ыйтакан ӗҫ хатӗрӗсемпе программӑсене хамӑр ҫӗршыврах, республикӑрах шухӑшласа туса кӑларасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва пуласлӑхри инженери ӑслӑлӑхпа вӗренӳ центрӗн сессийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта наукӑпа производство предприятийӗсемпе пӗрлешӳсен ертӳҫисем, вӗрентекенсем тата ӑслӑлӑх ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Наукӑпа промышленноҫ пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса тӑмалла. Ҫавӑн пек ӗҫлесен ҫеҫ предприятисем кирлӗ пек аталанма, ҫивӗч ыйтусене ҫӑмӑллӑнах татса пама пултараяҫҫӗ. Анӑҫ ҫӗршывӗнчи хӑш-пӗр партнерсемпе ӗҫлӗ хутшӑнусем татӑлнине пула пӗрлешӳсем умне тухнӑ йывӑрлӑхсене ҫӗршыв вӑйӗпе ҫӗнтерме тивет. Республикӑри промышленноҫ предприятийӗсене Чӑваш патшалӑх университечӗ мӗнпе пулӑшма пултараять? Ҫак ыйтӑва сессийӗн пӗрремӗш кунӗнче тишкернӗ. Университетӑн наука ушкӑнӗ пӗлӳпе ӑсталӑхӑн тӗрлӗ енне палӑртма пултарнӑ. Тӗл пулӑвӑн иккӗмӗш кунӗнче вара предприяти ертӳҫисем ӗҫе аталантарма мӗн ҫитменнине ыйту евӗр пӗлтерчӗҫ. Ларӑва хутшӑнакансем ушкӑнсене пайланса тавара хамӑр тӑрӑхра туса кӑларас технологие, продукци шайне епле майпа ӳстермеллине, мӗнлерех инфраструктура кирлине тата ыттине сӳтсе яврӗҫ. Университетӑн тӗрлӗ факультетӗнче кирлӗ те тухӑҫлӑ ӗҫ хатӗрӗсене хамӑр тӑрӑхра туса кӑларас енӗпе проектсем те пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫак тӗл пулу пирӗншӗн пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн проектсене ҫӗнӗлӗхсем кӗртме пултаратпӑр. Сессие Самара, Чӗмпӗр, Тамбов, Питӗр тата ытти регионти университет хастарӗсем хутшӑнчӗҫ. Пӗрле пулни тӗллевсене хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртме тата пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма май парать, палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Нумаях пулмасть Шупашкар Сӑр ҫул ҫинче синкерлӗ авари сиксе тухнӑ. «Шевроле» Лачеттипе «Шевроле Нива» хире-хирӗҫ пулса ҫапӑннӑччӗ. Ют ҫӗршыв автомобилӗн рулӗ умӗнче пулнӑ 40 ҫулти хӗрарӑм тӳрех сарӑмсӑр вилнӗ. Ҫумри тепӗр виҫӗ ҫын йывӑр аманнӑ. Авариллӗ лару-тӑру тунӑшӑн 43 ҫулти водителе айӑплаҫҫӗ. Унпа пӗрлех икӗ ҫултан аслӑрах ачи те аманнӑ. Пушар тухса Лачетти ҫунма пуҫланӑ. Иртсе ҫӳрекен водительсем сӳнтерме ӗлкӗрнӗ. Ҫавнашкал синкерлӗ лару-тӑру сиксе ан тухтӑр тесе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем час-часах рейда тухаҫҫӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ҫӗнӗ йышши техникӑпа анлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем рейдра халӗ квадрокоптерпа усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем йӗркене пӑсакан автомобильсене асӑрхасанах вӑрттӑнлӑхра ларакан патрульсене асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫӗр метр ҫӳлелле тӳпене хӑпарсанах квадрокоптер ҫул ҫӳрев йӗркине пӑсакан автомобилистсене асӑрхарӗ. Тӳрех темиҫе ҫухрӑмра вырнаҫнӑ вӑрттӑн сӑнав экипажне йӗркесӗрлӗх ҫинчен хыпарлаҫҫӗ. Владимир Бахмисов тӳрех автомобиле чарма васкать. Кӑвак чаплӑ машина водителӗ ытла васканипе «Газельпе» ҫӳрекенӗн ҫулне касса кайнӑ. Ҫывӑхри учхоза каяканскер, ял хуҫалӑх техникине турттараканскер навигаторпа ҫула тӗрӗслесе пыни тепӗр водителе килӗшмен, ытла мӑран пынӑ пек туйӑннӑ. Ну, ман яла каймалла. Пӗлмест-ха кашни районта хӑш ҫалкӑҫта. Е спокойно хам полосапа пынӑ. Кӑвак машинӑпа пыраканскере 5000 тенкӗ штраф пачӗҫ. На связи. Пытаннӑ, пытаннӑ, машина ларать. Тепӗр каччӑ вара пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме юратать пулмалла. Ҫапах та мӗнле автошкулта вӗреннине тата хӑҫантанпа руль умне ларнине журналистсене калама килӗшмерӗ. Паян ӑна та 5000 тенкӗ штраф пачӗҫ. Хӑйӗн айӑпне йышӑнчӗ вӑл ҫитес вӑхӑтра патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен порталта штрафа йӳнӗрех хакпа тӳлеме пулать. Игорь Кольцов вара йӗркене пӑсмастӑп ҫул ҫинче. Ҫапах та эпӗ Нивӑпа пынипе-ши мана чылай чухне иртсе кайма васкаҫҫӗ тет. А таҫта васкаҫҫӗ, ан пӗлеп те. Унешкел сплошной замке тухмасть. Хӗвеллӗ ҫанталӑкра пахчари ӗҫсене пурнӑҫлас хаваслӑ кӑмӑлпа Василий Харитонов та ҫула тухнӑ. Йывӑҫ тӗмӗсем ҫӗрулми тиенӗ. Пӗр сехетре 65 ҫухрӑмпа пыраканскер тепӗр водителе питӗ чӑрмантарнӑ иккен. Лешӗ ӑна хӗсӗрленӗ. Ҫапах та тӗрӗслӗх ҫиеле тухрӗ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Кусерен? Так, сейчас экипаж килет, сейчас ҫырать вара. Пока кӗтсе тӑрӑш так. Хытӑ каясшӑн унпала. Мӗн вӑл? Это совсем отлетать тӑвать. Кайса юман тесе кайса лартасшӑн. Пахчаран кӑлартӑмӑр та ӗнер. 85 года. Шупашкар Сӑр ҫулпа ҫӳрекенсем икӗ сехет рейд пынӑ вӑхӑтра самай инспекторсен аллине ҫакланчӗҫ. Чылайӑшӗ ҫул ҫӳрев йӗркине ҫирӗп пӑхӑнса ҫӳренине пӗлтерет. Вӗренме япӑх вӗренеҫ пуль те. Вӗренмелле. Эсир ӗнтӗ ҫамрӑк вӑхӑта аса илсе хӑвӑрӑн хӑвӑр ҫӳреме юрататӑр вара? Ҫук. Эп 78 ытла ҫӳрекен ҫын мар. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем авари сӑлтавне ытларах водительсем пӗр-пӗрне ҫул паманнинче, ӳсӗрле руль умне ларма хӑраманнинче кураҫҫӗ. Дисциплина водителӗн. Нумайӑшӗ дисциплина, скорость питӗ вӑйлӑ влиять тӑвать. Если правила дорожного движения питӗ асӑрхамаҫҫӗ, ҫул ҫине пӑхмасӑрах ҫӳресе, васкаса нумай шайпа ошибка сиксе тухса ҫемье аварисем пулаҫ. То, что ӳсӗрле ҫӳреҫ. Вот. Ҫакӑн пек квадрокоптера использовать туни ҫулсем ҫинче водительсене асӑрхаттарать тесе шутлатпӑр эпир. Инспекторсене ҫул ҫинче ӗҫленӗ вӑхӑтра пулӑшса пырать тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн Рейссенче квадрокоптерпа усӑ курни йӗрке хуралҫисемшӗн ҫӗнӗлӗх мар. 2017 ҫултанпа ҫак меслете анлӑ пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Автомобилистсем йӗркене пӑсса хирӗҫле ҫул ҫине тухнине шута илнӗ тӗслӗхсем республикӑра кунсерен вуннӑ таран ҫитнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 333 авари пулнӑ. Вӗсенче 35 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев. Пӗр шкулта вӗреннӗ, иккӗшӗ те Чечня Республикинче ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Сӑмах Шупашкар районӗнчи Анат Кӗнер вӑтам шкулӗнче вӗреннӗ Леонид Ильин тата Анатолий Лебедев пирки пырать. Тӑван тӑрӑхра ҫамрӑксен ячӗсем хисепре. Вӗсене халалласа кунта тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Анат Кӗнер е Ҫӳлтикасси шкулӗ Станьялта вырнаҫнӑ. Шкула кӗрес умӗн икӗ астӑвӑм хӑми ҫакӑнса тӑрать. Пӗлӳ ҫуртӗнче Анатолий Лебедевпа Леонид Ильин паттӑрсене халалланӑ кӗтес йӗркеленӗ. Леня Ильин ячӗпе тата Анатолий Лебедев вӗсем пирӗн шкулта вӗреннӗ. Вӗсен ячӗпе эпир кашни ҫулах йӗлтӗр ӑмӑртӑвне ирттеретпӗр. Ку ӑмӑртӑва Шупашкар районӗнчи шкул ачисем кӑна мар, Муркаш районӗнчен те килеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ял ҫыннисем те хаваспах ҫак йӗлтӗр ӑмӑртӑвне килсе 70 ҫулхи ватӑсенчен пуҫласа пилӗк-ултӑ ҫулхи шӑпӑрлансем те йӗлтӗр ҫине тӑраҫҫӗ. Паттӑрлӑх урокӗсем, экскурсисем, астӑвӑм кунӗсем. Паттӑр ентешсене халалланӑ мероприятисем кашни ҫулах ирттереҫҫӗ. Асӑну хӑмине Леонид Ильинӑн тӑван килӗнче те ҫакнӑ. Леонид Ильин пирӗн ентеш. Вӑл пирӗн шкула пӗтернӗ. Эпир унпа мухтанатпӑр. Истори урокӗсенче эпир унӑн пурнӑҫӗпе паллаштаратпӑр. Вӑл тӑван ҫӗршывшӑн пуҫне хунӑ. Пирӗншӗн тӗслӗх. Кашни ҫул ҫуркунне эпир масар ҫине Леонид Ильин вилтӑприне пӑхма ҫӳретпӗр. Унта нумай чечексем лартатпӑр, тасататпӑр. Леонид Ильинпа эпӗ питӗ мухтанатӑп, вӑл яланах ман ӑсра. Лаша пуласси тихаран паллӑ, ҫын пуласси ачаран паллӑ теҫҫӗ халӑхра. Ачаранпах ҫирӗп кӑмӑллӑ, хаваслӑ, пулӑшма хатӗр ҫын пулса ӳсрӗ, пӗлтерет Станьялта пурӑнакан Владимир Вернов. Вӑл Леонид Ильина математика предметне вӗрентнӗ. Вӑл питӗ тӑрӑшуллӑ ача пулнӑ, йӗлкӗрсе пынӑ лайӑх паллӑсемпе. Ашшӗ-амӑшӗ те тӑрӑшнӑ уншӑн. Шкул хыҫҫӑн Владимир Верновпа Леонид Ильин туслӑ пулнӑ. Вӗсене ялта ҫул ҫукки ҫывӑхлатнӑ. Леонид Григорьевич пурӑннӑ чухне ӗҫе пурнӑҫлама май килмерӗ. Пуҫне хурсан ӑна асӑнса ҫак ҫула турӗҫ. Сӑмах вӑчӑрине малалла тӑсать Владимир Кириллович. Анат Кинер шкулӗн тепӗр мухтавлӑ ывӑлӗн Анатолий Лебедевӑн кун-ҫулӗ тата кӗскерех пулнӑ. Класс ертӳҫи пулнӑ Венера Корейкина ун пирки ыррине кӑна калать. Пирӗн класс мастерской, мастерскойпе юнашар пулнӑ. И класра мӗн те пулин тумалла, арҫын ача ӗҫне унта ҫапмалла, пукан, сӗтел юсамалла. Толя тӳрех мастерскойне чупатчӗ, ыйтан анчах, и инструментсем илсе килсе юсатчӗ. Вот ҫавӑ аса юлнӑ. Чечня хирӗҫ тӑрӑвӗнче пуҫ хунисен йышне Виктор Пектеев та кӗрет. Вӑл Мари Республикинче ҫуралнӑ. Пектеев Викторпа пилӗк ҫул пӗрле ӗҫлерӗмӗр пӗр отделта. Вӑл хӑйне питӗ уҫӑ, сӑпайлӑ, шанчӑклӑ та хастар сотрудник пек кӑтартрӗ вӑл. Виктор питӗ тӗл перетчӗ, соревнованисенче ялан пӗрремӗш вырӑнсем илетчӗ. Халь те управленинче кашни ҫул ун ячӗпе соревнованисем ирттереҫҫӗ ҫав пистолетран перессипе. Леонид Ильин, Анатолий Лебедев, Виктор Пектеев. Тӑван ҫӗршывшӑн пуҫне хунӑ ҫамрӑксене кашнинех паттӑрлӑх орденӗпе чысланӑ. Вӗсен ячӗсем ӗмӗрех халӑх асӗнче пулӗҫ. Ырӑ кӳршӗ тӑванран та ҫывӑх, теҫҫӗ халӑхра. Авалхи вӑхӑтра пускилсемпе тачӑ ҫыхӑнса, килӗштерсе пурӑннӑ пулсан юлашки ҫулсенче ҫак хутшӑнусем татӑлма пуҫланӑ. Юнашар пурӑнакансен туслӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе 2000-мӗш ҫултан пӗтӗм тӗнчере кӳршӗсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкар ҫыннисем пӗр ҫуртра, подъездра пурӑнакансене паллаҫҫӗ-и? Вӗсемпе час-часах хутшӑнаҫҫӗ-и? Хуравне Юлия Адюкова шырарӗ. Хӗвеллӗ микрорайонта пурӑнакансем пӗр подъездри ҫынсемпе, юнашар ҫуртсенче тӗпленнӗ кӳршӗсемпе туслӑ пулни уяв пуҫланнӑ-пуҫланманах туйӑнчӗ. Ӑшӑ хутшӑнусем савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура пухӑннӑ вӑхӑтра ҫеҫ мар, ҫивӗч ыйтусене татса панӑ чухне те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Юлашки вӑхӑтра остановка ыйтнӑччӗ, конечкӑна 35-мӗш маршрута лартса пачӗҫ пӗлтӗрхи ҫул. Халь ӗнтӗ эпир ыйтатпӑр пире лартса пама светофор, мӗншӗн тесен пирӗн светофор халь ҫитмест. Питӗ лайӑх кӑмӑл, хӗвел пӑхать, уяв пырать. Соседсемпе хамӑр ӗнесемпе тӗл пултӑмӑр. Уява пухӑннисем валли концерт, конкурс викторинисем йӗркелерӗҫ. Спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнса вӑй виҫни те кӳршӗсен хутшӑнӑвӗсене ҫирӗплетме май парӗ. Уявсем кирлӗ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн юлашки ҫулсенче эпир кӳршӗсемпе пӗрле курса та калаҫмастпӑр пуль-ха. Пурте тимӗр алӑксен хыҫне пытанса пурӑнма пуҫларӑмӑр. Кӳршӗлле пурӑнсассӑн мӗн пур ӗҫсене те хӑвӑрт тума пулать. Ҫавӑнпа та ҫак Хӗвеллӗ микрорайонта паянхи ҫак праздника ҫынсене пухнӑ. Кӳршӗсен уявӗнче микрорайон пурнӑҫӗнчи, ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи ыйтусене те уҫӑмлатма май пулчӗ. Тӗрлӗ лапамра Шупашкар хула администрацийӗн, патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем тата Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн депутачӗсем ҫынсене канаш-сӗнӳ пачӗҫ. Ыйтусем питӗ нумай. Ҫав ыйтусене пурнӑҫа кӗртсе пыма эпир шанатпӑр, ӗненетпӗр депутатсене. Вӗсем пирӗнпе ӗҫлессе, пирӗн микрорайонта халӑх валли, ҫамрӑксем валли пурнӑҫ ҫулне малалла туса пымашкӑн. Тӗлпулусем малашне те пулӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кӳршӗсем ачасем валли йӗркеленӗ уявра савӑнма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юрий Марков. Ӑнӑҫлӑ ҫемье чи малтан пӗр-пӗрне юратакан, хисеплекен йыш. Кунашкал ҫемьери ашшӗпе амӑшӗ ачисем валли те вӑхӑт уйӑраҫҫӗ, хӑйсем те аталанаҫҫӗ. Ырӑ, ҫутӑ, таса чун-чӗреллӗ кил-йышра телейлӗ ачасем ҫитӗнеҫҫӗ. Спортра та, пултарулӑхра та ӑнӑҫлӑ вӗсем. Аслисенчен тӗслӗх илеҫҫӗ. Шупашкарта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи ӑнӑҫлӑ ҫемье конкурсӑн регионти тапхӑрӗ иртрӗ. Унта 13 ҫемье мала тухассишӗн тупӑшрӗ. Тӗп хулара пурӑнакан Падиаровсен Прокопьевсен ҫемйи вара мала тухрӗ. Падиаровсен Прокопьевсен ҫемйи 12 ача ҫитӗнтерет. Нумай ачаллӑ ҫемьере пӗчӗкренех юратма, туслӑ пурӑнма, тӗллев патне ҫирӗп утма вӗрентеҫҫӗ. Мария Ивановӑпа Евгений Петровичӑн ачисем пурте кадет класӗнче пӗлӳ пухаҫҫӗ. Вӗсем вӗренӳре, спортра, искусствӑра палӑрнӑ. Вӗсем питӗ тирпейлӗ, йӗркеллӗ, маттур ачасем. Вӗсем вӗренӳре те питӗ маттур, класра тӗрлӗ конкурссенче те питӗ часах-часах хутшӑнаҫҫӗ, малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Сӑвӑ конкурсӗсем, ӳкерчӗк конкурсӗсем тата вӗсем район, хула, республика конкурсӗсене хӑйсен ӗҫӗсене яра-яра параҫҫӗ. Класра вӗсене ачасем питӗ хисеплеҫҫӗ, вӗсемпе юлташла пуласшӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Кунашкал конкурссен тӗллевӗ ҫемье хаклӑхне, сумне ӳстерессипе, йӑла-йӗркене упрассипе, усрава илнӗ ачасен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Тӗслӗх шайӗнчи ҫемьесем пӗр-пӗринпе паллашни, туслӑ ҫыхӑну йӗркелени, кашнин опычӗпе паллашни те паха. Падияровсен Прокопьевсен ҫемйи халӗ финала хутшӑнма хатӗрленет. Вӑл утӑ уйӑхӗн ҫиччӗ-саккӑрмӗшӗсенче Ҫемье, юрату, шанчӑклӑх кунӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Милена Алексеева, Игорь Зверев. Хуларинчен пӗрре те кая мар. Вӑрнар районӗнче тӗп юсав хыҫҫӑн «Химик» стадион ӗҫлесе кайрӗ. Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе муниципалитетра пулнӑ май спорт лапамӗпе те паллашрӗ. Спортсменсен ӑсталӑхне ӳстерме халӗ майӗ те ытларах. Ҫиччӗр тӑваткал метрпа танлашакан ҫуртра хывӑнса тӑхӑнмалли, медицина, судьясен, допингран тӗрӗслемелли пӳлӗмсем вырнаҫнӑ. Стадионта та хушма лапамсем йӗркеленӗ. Курма килекенсемпе хавхалантаракансене ларма халӗ вырӑн ҫителӗклӗ. Ҫӗнӗлӗхсемпе спортсменсем те кӑмӑллӑ. Эпӗ кунта иккӗмӗш ҫул выляп. Мана кунта питӗ питӗ килӗшет. Халӗ эпир усиленно хатӗрленетпӗр ФНЛ-2 патне. Эрнере пирӗн 5-6 тренировок пырать. Питӗ вӑйлӑ хатӗрленетпӗр. Ҫӗнӗ раздевалкӑсем веҫех, веҫех килӗшет. Ну, веҫех савӑнтарать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышӗ ӳстӗр тесе республика ертӳлӗхӗ ӗҫне те чылай тӑвать. Кунти спорт уйӗ паянхи пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑрать. Спортсменсем хӑйсен ӑсталӑхне хӗлӗн-ҫӑвӗн туптама пултарӗҫ. Паянхи кун футбол команди «Химик Август» ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе лицензи илчӗ. Халӗ ӗнтӗ кӗтетпӗр тепӗр эрнере Раҫҫей футбол союзӗнчен эксперта. Шанатпӑр, ҫак тӗлпулу, ҫак экспертпа пирӗн ӑнӑҫлӑ пулать. Ҫавӑн хыҫҫӑн эпир ӗнтӗ кӗтетпӗр пирӗн стадионта сертификаци илме. Вара эпир ӗнтӗ кӑҫал пирӗн ертӳҫӗсем йышӑннипе пӗрремӗш июльтен Раҫҫей чемпионатӗнче иккӗмӗш лигӑра, халӗ ФНЛ теҫҫӗ ӑна, ҫав лигӑра выляма ӗнтӗ тӳр килчӗ пуль тесе, тӳр килет пуль тесе шутлатпӑр. Халӗ Вӑрнар каччисем ҫӗршыв шайне тухма хатӗрленеҫҫӗ. «Химик-Август» спорт ушкӑнӗ пысӑк ҫитӗнӳсем тума пултарасси пӗрре те иккӗлентермест. Тен, вӗсем тӗнче шайӗнче чапа тухса республика ят-сумне ҫӳле ҫӗклӗҫ. Вӑрнар районӗнчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Ирина Лампасова, Георгий Кривошеин. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара, Алексей Зотиков, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.